Tanjani khorang bai bubagrani imang tiprasano mothangani bagai constitutional solution sanmani a imang tabuk direk kaham buthai thairani bukha bisingni sikang tipra motha songsabani pheba bisingni ulono Tanjani fan funugi dikha chongbari wo tipra motha tipra motha ni edisi haboni deputy CM borong ganang Onimes Debarma te EM Chitranjan Debarma batai mani batai keplai ingmani ulo keplai bo engkha tabuk bubagrani imangno baithang khlainani bagai hani busarok manthai soktai mantun a khorangno kerong kok samnoko sogrini bagai lamrika borom ganang MLA Onimes Debarma te borom ganang MLA Chitranjan Debarma deputy CM Onimes Debarma te EM Chitranjan Debarma boroni asuk thai yakarkha kerong kok samnoko tiprasang bi manthai no te khorang disana bagai tang kerak salo asal borok no paitak lamso panda khlaijaka edisi haboni tang no kotoro aro manjaka edisi haboni CM borom ganang Purnachandra Jamatia EM Komal Koloi MLA Manav Dev no khobo juda juda MD Shirok